stand for our invocation and remain standing for our Philippine national anthem. Please be seated. And now, let us welcome the chairperson of Sinukuan Festival 2023, Miss Sonia Soto. Maya pa panapon, kaya kayungan, kaya katamungan at Chukeni. Bistat man at tamong yeni keng metong open area para keng kaya katamong aktibidad. I am sure dakal makiramdam at manalbe keng kaya katamong gawan yeni. Mumunang dili,
Pipagalan tayo po ining original Kapampangan music. Ang po pa rening aliwapang activities na gawan tamong Kenny. It took us a while to really put all these activities and events together. Knowing that in katamong gagawa na yun is part of an advocacy we have started many years ago. The Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated, which is behind the successful Sinukuan Festival, which has been organized annually for the past 26 years. Mintayang ngeni Keti Cityfront Mall, Kenny King Clark, although originally all activities were being organized in San Fernando, because of the serious attempt of the Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated to bring the Sinukuan Festival to other places all over Pampanga or all over the Kapampangan region. In fact, that is the thrust of FLKI, to bring to the attention of the Kapampangan people, especially the young, this renaissance of Kapampangan arts and culture, including Kapampangan music. So, ngeni pong Aldo, kapamilya tanan ng kapagalan dareng many muna Kenny, kong Benny Ginto, Attorney Noy Santiago, den kay katamong FLKI Secretariat, rening alang kapagalan di Chingseni, the Ivan, who are behind all these stage productions that we are seeing. Burida kayo pong agkatan na pakiramdaman at alben king kapamilya tanan ng CLTV 36 din kay katamong original Kapampangan songs. At ako po metong ko kareng fanatiko ning Kapampangan original music, because I believe that music is the language of the soul. At den Kapampangan are very talented, and we want to witness that talent unfold before our very eyes, and for our ears and our souls, to actually enjoy and experience nung nanula retang talentong atin lareng Kapampangan akayanakan, and not so young anymore, who are joining us today in this fabulous rare occasion. Nakalasalamat po and welcome to the Sinukuan Festival Original Kapampangan Music Competition. And now, let us welcome the focal person of Original Kapampangan Music 2023, Mr. Benny Ginto. Ay pagat panapon po. Dakal pong salamat at may karatang kayo ngayon kagat panapunan at karen kay katamong performers. Didinan da kayong maya pa oras. Karen po manungkulan kay FLKI at kay katamong Hermana Mayor, Madam Sonia Soto at Attorney Noy Santiago. Good afternoon po, maya pagat panapon. Kare pong performers tamon o ba't kaya pupunta kayo kay ni Makiabe kayo kay original Kapampangan music, samantalang nung lawenta mo kapirang gutsargo itambabyemi kay kayo, ne po. Bakit kaya? Siguro uling ing lugudyo king kultura at lugudyo king amanong siswan. Anya, parati kayo Makiabe, gustong inaus da kayo alangali. Ne po. I kayong kasawok mi king pamaglabong at pamangambol king kultura tamo. At karempong manalbe naman king kayong television, karing kayong Facebook. Sana po, sopan nyo kaming palabungan yarin ing katamong kultura at ing katamong amanong siswan. Ing amanong katamong keragulan,
bangkanita, no karintaman miras, istong sinabi rang Kapampangan, biyasa kang mga Pampangan. Istong sinabi ng Kapampangan, manyalita ka at pakisabihan mula kingamano tamong Kapampangan. Karen pong manalbepin, karen kay katamong ima, tata, apo. Kuk yagyaganda ko po, iturutala rin kay katamong anak, den kay katamong apo, den kay katamong apo, na magsalitang Kapampangan. Aliway tang pakisabihan tala Tagalog, pakisabihan tala English. Anya po tang maragula. Erebaling karelang kultura, erebaling karelang karelang salita nung nanuya talaga. Po. Anyapin po, yung panabilin ko karening kakatamong kayanakan na sumauplat sesen yung kakatamong kultura at yung kakatamong amanong Kapampangan. Luwid kayong kayanakan, uling ikayong manalili king daratang apanahon, uling kami, mikidad na kami. Dakala salamat at karempong manalbe, enjoy kayo po, karening kantang Kapampangan, ay bayera kayo, rening kaya katamong kayanakan. Dakala salamat po at enjoy. Dakal pong salamat, Mr. Benny Quinto. And now, let us welcome Indak Sayaw Dance Troupe. Sa tatlong dako, binubuo ng mahigit 7,000 pulo. Yan ang bayan ko. Kayo manggi ang kulay namin, likas na masayahin at san man makarating. Kapansin-pansin ang galing, ngunit kahit pa'y samot-saring sari-sariling pinaniniwalaan. Ngunit kahit pa'y samot-saring lingwaheng hindi ko na naiintindihan. Tayo ay isa sa puso't diwa, hinding-hindi magigiba. Taas too kahit kanino, ang lahi ko ay Pilipino. Halina't kilalanin ang lahing di pa pininuman, binabagyo man lagi, magsisimulang muli. Kaysayang isipin na pagtungo tayo sa kaunlaran, kahit samot sa hari ay mananatiling iisa. Iisa. Ang pusong Pinoy ay matibay, walang ibang nais kundi ay ang magtagumpay sa patintero ng buhay. Ngunit kahit may samot-saring idwa ang kailan pa kaya matutultukan, tayo
Dakal na salamat king napaka malagwa pong masanting a performance in Daksayaw Dance Group. And now we are going to welcome all of our performers for today. Let us welcome John Eric V. Irinco, Tres Josas, Bong Manalo and Miss D, Bertong Esponga, Ryan Manalang and Anderson Canlas, Daryl Bantuan, Jeline Rodriguez, James Dimal, Rene Diwata Salor, Raymond Kevin Vibar, Soleil Asuncion, Holy Angel University Abo de Out Talent, thank you so much. There you have it. Well, of course, welcome everyone for our celebration of our regional Kapampangan music performers for tonight. And of course, Mayap Agad Panapon Pampanga! And of course, Yako po Iela, Yako po inyong host for tonight's event. And at tunay pong malugot ginuuling pitipon-tipon na katamungan ngeni para panalben ing sadyang gelingan dere Kapampangan karas keng musika. Tunay pag maragol ing kultura tamong Kapampangan, lalong-lalo na ngeni kaning Sinukwan Festival. Abe-abe tayong pagmasusyan kakatamong sariling kultura. Saw-saw tayong mas lalong isulong ampong pakapiyan ing kakatamong sariling kultura at baluyo po ba ing dobleng ing saya tamo dapat ngeni kening Sinukwan Festival kasi 26 years na po ngeni palakpakan tayo naman po. Imagine po, at 20 at ana mabanwan na yung may labasan niyang ni panganak yung pakamalan tamong Sinukwan Festival. Dakal na po tayong abe tamong Kapampangan artist, ikit yun na laman po. And of course, local and world-class artist na tunay daring pagmaragol na ila Kapampangan la. Ngani po, let us go ahead and have our first performer. Let us welcome John Eric V. Irinco. Alang kagising ko hanggang king pakiran, ika'y laman ng isip ko, amponing kakong puso. Ika'y paninap ko, isika na ng loob ko, masalaya ang bukas na uli na ning simbitang pangako. Gawan ko'y ngegana-gana, ibugnos ko ingagyo ko, ipakit ko na ikamo ing kaluguran ko. Buklat me baning puso ko, ing lagyo mo, ing akit mo, kutnan me pa'y kaladwa ko, ika ing tunay para kako. Sumpa kong iyang magbayo, iyo mo na ning lambis ko, king puso mo ako'y talan, isinop kapilan man
katamiwali dukat naman maglabi ikaing tarian ko kabangbe yating tunilukod adalise gawan ko'y gana-gana ipugnos ko ingagyo ko ipakit ko na ikamu inggalungan ko buklat me maning puso ko inglagyo mo ingakit mo kutnan me pa'y kaladwa ko ikain to de para ako botang dintang ning paraon ibiyak na lareng mata ko ingtiman mo yang adwan ko tauling pabakal mo gawan ko'y gana-gana ibugnos ko ingagyo ko ipakit ko na ikamu ingkalungan ko buklat me maning puso ko inglagyo mo ingakit mo kutnan me pa'y kaladwa ko ikaing tubig ika mo intude para ka na ko iba't niyang bintang kakung andak ibayo'y gana-gana king biyeming inda aniyang ikas mo lagyong ipa hindi malaring mata pusong matulad lukot at tinggap ko iba't panwa ingatan ko kakungan na apak saya tingkalungkutan salamat Diyos penamdaman lugod anak kakuyang de nasan ingkawon mo't uman abis mo naman maulag ang pibandyan kanakong dalan kakong susuywan king lang ibayap mong kabilyan agyang anak kuman lugod at tinggap ko iba't panuwan ingatan ko hanggang
saya king kalungkutan. Salamat Diyos, penang naman, lugod mo, anak. Kakuyang de nasa lugod ni anak. Kakuyang de nasa dakal-dakal sa labat po. Dakal na salamat mo rin, John Eric Vergara Erinco, a pharmacy owner, the voice behind Bayong Mabalakat song, also sa Anak Akong Pakamalan, and behind the Kabang Kakayap song, and of course, first ever champion, king pamagkatang Kapampangan of pamag-aral king kultura at literaturang Kapampangan. Once again, that was John Eric Vergara Erinco. And now, our next performer, a group of Kapampangan artists with talent in singing and comedy act. The members are Patricia May, the Phony Tyler of Pampanga, Tyra Banks, Miss Q&Q, daily winner at ABS-CBN It's Showtime, and of course, Ara Muna, a TOFA awardee, 23rd Philippines Awit awardee, and the voice behind the hit song Ojo Kaluguran Deka. Please welcome Tres Josas! Maya pagkat panapon po, ing mumunami pong kanta, iba't siya po king Aslag Kapampangan, composed, written, and arranged by the late Big Ben Escasa. Para po kay Kayungan. Kalimuaning sigalutan, luklukaning pisasabihan, ibaba na ring almas, mikawul tamungan. Masanting mayayakit, nung ating malasakit, luguran ming kapwa mo, andyang alipas ko. Ibuklat meing puso mo, karing kapara mong tao, tunde diwa naning Pasko, mikalugot, mikasundo. Isasan metong tamo, mikakalugot tamo, para keng kapayapan, ampong kanawan. Misasan metong tamo, miabe-abe tamo, manatili ing lugod, king balang metong paulining Pasko. Kanya maning bukas, masalay ngaslagan, mital na ng tagamat, ako'y ka itamungan. Misasan metong tamo, mikakalugod tamo, para keng kapayapan, ampong kanawan. Misasan metong tamo, miabe-abe tamo, manatili ing lugod, king balang metong pauliling Pasko. Dakal pong salamat. And syempre, sa guli pa mo, bala ko sa Tres Josas kami, antore nga dua. Ay, kumusta ka, Che? Uapin. May late kami kasi may lakad kami. Manibat San Fernando. Okay. May traffic So, kami. may kanta na ako. So, Pilipiniana, wape ka effort, kung ninoy ka, Ken?
Ako naman po yung Maritoni Fernandez. Wow, maniwala kami. Pero yung katawan ay kay maniwala. Rudy Fernandez, okay na. O hindi naman, oh. Ay. Christine Reyes Lupo. Yung katawan. Efren Bata Reyes. Masyado ka, Peka ayos-ayos mingeni, oh. International. Oh. Maui. Taylor. Pacquiao. Uy. Yabi. Pero mas awig may ni MMD. Ay, MMD. Balo kailangan di MMD. Oh, sige. Alin naman maglakad ng MMD. Bakit? Mag-traffic MMDA. Masyado ka kang... Ay, may liwa ko, Mars. Festival. Festival. O, dapat natitang fireworks. Sinabi na ka na akong Tita Sonia po, Tito Benny. Ma'am Sonia. Sinjantano Fireworks O, sige, Display. kita mong manyindi. Awa. Pangabak na rin yan. nila Pangabak. kambing. O, sige, Yes. sindihan mo O, hindi na po. Ay, wow. Tingka. Tingko. Itis. Ali, Nala rin. nagdilig ko mo. Kaya pala ilamema ko. Ay, ni. Ay, wow. Mas kanya yan. Mas kanya yan. Sabi ko, tayo mamakbong. Paunti niya ita, Mars. Kaunti niya pala. Hoy, eko kakanyan. Ah. Ako, dapat magkanta kayo. Ay, Magkanta. Wala. Ay, ako mamiling kantayo. Sige, DJ, Ali, saguli, ating Ano? yung kanta. nang kantayo. Itang pesikat na nitang kaluguran mi. ha? Nino yan? Iara mo nitang ojo kaluguran da kabalo mi ita. Palmay Ay, na. wala mi ata, balong kita. Sige na mo, Kanta kantayo. niya. Huwag Sige. makiramdaman ka eh. Gawin Sige. mo na. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ay nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ocho kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata, pantunanda ka. Luwenda kang aking mate ko, huling ika'y lulugot ka ko. Luwenda ka, ocho, kang ating kapang tao. Ladies and gentlemen, the original. Miss Ara muna. Kapag naaalala ang kahapong kay saya, unti-unting bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na magkapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Ojo kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata, pantunanda ka. Lawenda kang kaking mate ko, huling ika'y lulugot ka ko. Lawenda ka, ocho, hanggang atin ka pang tao. Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal. Ako'y lalaki lamang, marunong magmahal. Atin niyang katunog ini, atin ko pong singsing. Metong yang timpukan, ama na keiti kang indong ibatan. San kang king sinino, king metong kaban. Me walaya iti, eko malaya. Ojo kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata, pantunanda ka. Lawenda kang kaking mate ko,
huling ika'y lulugot ka ko. Luwindag ka o Diyo, hanggang atim ka bang tao? Thank you so much, Tres Diosas. Grabe naman ito. Apakagaling. Next performers, we will have Ing Hari, Ampong Reyna, ning Kantang Kapampangan. Anak na ning Belen Bacolor, Ampong anak na ning Belen Borak. Singer at composer, mahigit 700 songs composed. Let us welcome Bong Manalo and Miss D! Okay po. Yes, may pagkatpanapon po. At siyempre po, pag marigulta mo, kapampangan tamo, Yeah. yung kay kaming gaon po kanini, parang damila po rin kay kaming aduang kinumpos, kantang kapampangan. Original. Ano po, metong niya po kaming kinumpos ng Bong Manalo, way back 2005 pa. Yes. Ano po, yung kantang Idolf Me, kay nga partner, yung Hamak, Hamak ang ang Musikero. Musikero. Ano po, yan. Anak ko pa, manota na ing kalulong biyeko. Mahilig makikiramdam kanta karing radyo. Agiyang king tulawok, damuring manuking baryo. Palamu musika na ing daramdaman ko. Manggangin ing hilig ko, pamurin magkanta. Bista't man pang lokal mo in boses kong darala. Minsan nilalapat, mamundas yung kong musika. Kaya be ke inka kong gitara. Aniya o kabalen, inka kong pakiduwang. Ding ka na kong kanta, lubos yung pagtyagan. Uling metong muhing, kakong panikwanan, na ikayo alibang dakongan. Agiyang kaluluko mo asnaku kaligaya, potang makayarap naku busal daring masa. Milalako kung ang pagal ketang pamagkanta, at lalong lalo na yung papalakpakla. Tutu metong kumong hamak ang magpasulto, mangarap makilala ketiking balenta mo. Eku akalingwan ing amano ng tatangko, na yung taong matyaga at iniyang asenso. Aniya o kabalen, ing kakong pakiduwang. Ding ka na kong kanta, lubos yung pagtyagan. Uling metong muhing, kakong panikwanan, na ikayo alibang dakongan. O yan po yung kantang Hamak ang Musikero. Nung una ka rin, yang metong kamumong pakakalulu, maliyari kang gawang kanta, maliyari kang makilala, mabilog ayato. Makanya po yung tema, ng kanakong belang kasagantang ini, Hamak ang Musikero. Anya o kabalen, ing kakong pakiduwang. Ding ka na kong kanta, lubos yung pagtyagan. Uling metong muhing, kakong panikwanan, na ikayo alibang dakongan. Ing kanta ko ngay niyang pangkeke kayo, kekong hanggang makiramdam, lalo na kekong ang kabalen ko. Puri kong ipakit,
mabilog ayato, na ding lahing kapampangan, atin lang tagle talento. Puri kong ibakit, mabilog ayato, na ding lahing kapampangan, atin lang tagle talento. Yeah, salamat po. May bugatang original compose. At syempre may request na po kanong song aking kantaming ni Kenny. Meto nga po nga balamo Okay, na may Krisotan. sa patya, anong no ka rin, ing poya tapupot ang idalit me, galeme, awasan debong krisotan, Ngini. ing kapampangan. Pero ing poya siya po nung ibad gumeng kanta, awasan debong sa patya. O pulosa. O pulosa. Yung sa patya po, nung duwalang mga kantang pulusador, Milalaban la. nilalaban la po, king meto nga tema niya po. Ngini milabang kata. O yun po, piniliming pilabanan ni Wow. nga kapartner. Sige. Actually po, dakal nakapugyaw ang labanan kanta, ting Mabait lalaki. babae at lalaki, marim lang Mataba, mapali, Wow. mataba, payat, ing tomboy, O bakla. bakla. Yung sisi o yung manok. Ano po, O ngini naning gawan to. ing panandami po ngayon yamin po ing sano ing migit ketuan o ing kainakan. Wow, bagay at ay katagadoayan. O sige. Sana Dapat kayo po kata- basan mi ay may po memorya na po. Sige. Alright. Yeah. Sinukwan Festival. Happy anniversary. Ing kakong kapatner, ngeniya mapurba. Nung makatayis ne, kingyerang pulosa. Pero panwalang ko, ing malaut ya po, kening bong manalo, ketang rima-rima. Wow. Dakal ya pa kanan, saku-sakong abiyas, bayo ne sambutan. Ining matuwang pantas, may ngari king sabong, matuwa na kong Texas, veterano na ako, emo na asindak. Hira! Kening kalaban ko, ngeni kumanwala, madaldal ya anting, may kayas adila, ngeni panwalan ko, tutuing balita, Ano? ing kagliyang tarat, king kayang bunganga, aniya palake ka, lang bisang lumaban, Bakit? uling ikakanu, so sobra kayabang, ngeni ke kamatwa, ke kakupakiduwang, Ano? mamili kang paksa, bata ng milaban. Bayo ya pang sibul, ing manamon kaku, tambing yang dadakdak, anti yang mong loro, pala na siguro, apayatras na ko, king kekeng labanan, king pamagbasulto, huling makulit ya, ing kaku manamon, patulan ko nepa, bayang mi kondisyon, na yata balo, metong kong ganarul, kaya rimi paul, yan keng poros bukol, wapi labanan te, ingaduang dang temo, ing may sabing laban, sakto ya ke kata, Wow. yaku nang mamili, ing pibat parang to, ke kaneing anak, kakunehing makwa. Ing kay nakan, Ina. mikit yang epalak, kesa kaniyang katuan, aluman at lipas, Ano? agiyang keng pamangan, Ano? aking dulang yapag, mayap yung bayong kid, kesa aking mabangnas, ing
kabukasan Ano? ng sabong merimlo. Ing ala ng bisa, ala ng sustansya, dapat itang sabo. Ano? Bubusok king tasa, potang inilip mo ay may pawas ka pa. At king nasing tinun, ing lawon aabias, maglasa ng meum at babawong amag, dapat itang bayong pale amegapas. Oh. Kay ba't mong pebayo, mabanglot kikintab. Ining kalaban ko, huling anak niya mo. Nung inya marahil, timot niya pabalo. Inganak pilit neng, ipagluwalo. Kening kakong ketuan, akaya mituro. Pakiramdaman mo, ing sabihan kong matni, ikaing magatto. Nung wari king nasi, nung wari king sabo, sisiyang kapapali, kulang kapapukal, sinandok king kwali. Samantalang ako, king biling tutu, mamusal kong nang ameluto, ikanong king abiyas, pinawag karugo, at bakang mapangan, baywan da ka pa mo. Mesa po ni. Ing anak mulaya, maging nano paman, yan namong ketuan mo, yaing kapupusan, bayo kami sadsad. Oh. King pampang ning ketuan, dumalan ka pa mo, king de kaya nakan. Nung wari kekatang, masami yung sampaga, ako itang bukong, bayo pang mamorma, ikasampaga kang lanta at lanat na. E na malyaring bie, Kanino? king metong dalaga, ako mapanglukong, Aro? sala sa limuyak, ikalimbag na kang Ano? bangke mayayagnas, sariwa kong dikot, Oy? pakan king damulag, Oh. ika matuwa na kang Nano? panyumpal king lawas. Dale tutuna mong itang mula, nukaring na kaman, menibat at mipsa, nung alakang matuwang, tataampong inda, lunto ka mo kaya, ketiking masala, nung wari king Texas, matuwa kong balulang, malutong ko barug, mabaksik matapang, ikanong warisa, king kawewe kwayan, metutut kang mura, agad ang bukbukan, bunga kong malulot, mayumong kapaya, masalpak kang biyabas, manalasing bina, sitsat kulinamnam, malulot alangka, ika manggang maslam, bubut at sagiwa o nini. Ingkay nakan ko, nung kekang taguran, bubut pat sagiwa, masalpak at maslam, nung ikang kananda. Oh. Alang kabilisyan, Bakit? antiya mo waring, may purgaing mengan, nung kekang damulag, kalakyan kang matuwa, at ing matadero, Oh. sukat ng idala, at nung wari naman, karetang makina, Makina? panayang titirik, kay andar papalya. Nung amo kanako, matuwa kong damulag, ika bisero kang, sususupang gatas, nung wari king saken, gagawan balangkas, ingke kang makina, tsure pa sa salpak, anya kalaban ko,
surrender nakasa, sabihan mo ka na ako, nakabisa, nung lumaban ka pa, lalo kang miraksa, pota kaya rito, lunto kang mulala. Ali ko surrender. Aro? Hoy, Mr. Manalo. Anti mong kainakan. Pilit lumaban ko. Lalaban niya? Hening oras ay ti. Arap ning publiko. Arian ko ne balat. Ining kalaban Aro, ko. yabang na. Kaniyang kengketuan mo. Kakung susugraduan. Oh. Ala na kang bugka, king alwang labanan. Aro? Nung sakali buri, Oh. mukumang pagluluan. Pagluluan? Hoy matuwang mabulok, ka patulan. Tingke kang amanong, kay ba't mo pang pisyag, may bugna kong maili, ampo pang sagakgak, king amanong ay ni, nung biyasa kang sanak, kuna kailangan, linawan pang mayap, nga mo matuwa na ko, ala nang ibuga, damulagi ay tutuwa, ketiking masala, sakali may nane, ing panang baluga, pero masyasya pa, ing matuwa kong dila. Nanumang malyari, igulisak ko na. Ano? Mayap yaing anak, king gana-gana. Ali, ikang anak, alakang ulaga, kung parating pantas, masibukang matuwa, keni kune arian, ingkekeng badbaran, aburiye sana, ikong makiramdam, ikong magdesisyon, at kekong hatulan, nung ninong sinambot, ke kaming milaban. Dakal pong salamat, Madam Sonia Soto. Alright, Makanian mo naman, kanino? kang serbeli ginto, kekong ang kabalen, pakituwang ke kayo, pagmaragultangan, kapampangan tamo. Yeah, Okay. dapat salamat. Thank you so much. Thank you so much, Bong Manalo and Miss P. Pangasanting yung performance, grabe na ko man. Well, of course, palakpakan tamo pong metong panin. Rank kaya katamong first batch of original Kapampangan music. And of course, we would also love to acknowledge one more time the following names. Let us welcome and give a round of applause for the chairperson of Sinukuan Festival 2023, Ms. Sonia Soto. And also the vocal person of OKM Concert 2023, Mr. Benny Ginto. We would also want to give thanks to Clark City Front Mall, Sinukuan Foundation, CLTV 36, and Eventologist Events Management Service. Eko pumigaga na ka because we still have more Kapampangan artists for tonight. Kaya naman, let us go ahead and have our next performer for Poeta Laureado Alvin Ignacio, aka Bertong Esponga. Bayan po oras po kaya katamungan, dakal pong salamat kayong imbitasyon. Yan po Bertong Esponga. Ini pong igale kong poesiya, sinulat ko na bengi, may katituluyang Anak ko Pampanga,
taga ko, Pampanga. Anak ko Pampanga, balening alaya. Lungan ding mabelwan at mapyang poeta, labwad ng sinikwan, manibat kan banwa. Nung nuyeng ginuntuang aldo, makaslagya. Taga ko, Pampanga, sipwak, baboyatu. Dayakot kaladwa, isip pampon puso, diyang nanumang oras ka kung ipagluwalo. Indung Kapampangan, siswan kong ngamano. Anak ko Pampanga, nung nuyeng marangle. Miladla yung dase, mayalin piyang kule, nung nuli-puli po, ingangin ng biye. At king chup dari at ang bulong mamagbalse. Taga ko, Pampanga, iyo ko asindak. Agyo kong talakadagnan kong gulisak dayang Kapampangan ket yatub sipwak. Kilubning puso ko karinya mitatak. Anak ko, Pampanga, nung nuyeng ngagila. Lilimpad babo ding taldawat aplaya nung nula ding denas masayang magkanto. Leleling sangarang maraton king saler. Taga ko Pampanga, mikadayang asu. Kita ng labanan, gumulot taliko, makasadyang mate, keng indong amano. Anting metong tupo, ginuyang pastol ko. Anak ko Pampanga, nung nula ding pale. Makaya maske ginintuan lakule, karin kingasikan lugal ning marangle. Yaing dudulungan nung nuke mamasle. Taga ko Pampanga, yakupin gulutan. Agyang nanong laban, ala kong atrasan, uling sandata ko, ginong Diyosan wan. Ang gana ding bitis ko, wing mipantelaman. Karing kakunguyat mamagusing daya, daring matepangan bayaning dakila, kanakuyang labwa dibat king samula. Alungan ding lakan, budnit darakila. Taga ko Pampanga, emo ko alili. Tagle kong tepangan, daya kong bayani, labwad ning amano ing metong kong bini. Nasa kong lumabong, mikalat kong suli. Anak ko Pampanga, nung nuyeng amano, daring ngangin, ilug at bundok yang kaku, nung numagdatila ding espiritu. Kingangin at bagyo, ding pipumpunan ko. Taga ko Pampanga, kakong pagmaragul. Keng amanong siswan ning metong gagambul, libutad marangle, Diyos yang kakong pastul. Baning tenam ko, dakalang mamupul. Anak ko Pampanga, mati ko Pampanga. Lugal daring pantas ding milalong biyasa ka na kung amanong siswa na pamana. Daring pipupunan kong kakuwitas siya po. Emo wariyabe, taga ka Pampanga. Nakamagmalunlagwa mo tikdo ka makyabe, kakakutaragulisak to. Anak ko Pampanga, mati ko Pampanga. Dakal pong salamat. Ini pong kadwang poesyang idake ko, sinulat kay Mapilan Aldo, mikati tuluyang mga Pampangan ka. Sir Benigin to, para kay kayo po. Mga Pampangan ka. Ing kakong ngakakit ngeni menasa ding kayanakan. Dakal nalaring gagamit keng amano dareng daywan. Akalingwan dane wari lengway tang Kapampangan. Hindi la tamong amano, ing amano tang siswan. King libutan ning umpukang pipanganan at eskwelo. Kilubdaring pipasyalan at miyayaliwa pang asensya. King opisina, tambayan, sa king pamasado. Kalupa mong Kapampangan, mi pa nagalog lang. Kining mismong labwad tamo, ining amano papalbog. Anting sampagang may panatuling ala ng manugtug tampaling kuing katutuan makapantingking balugbog. Nino pa rin Kapampangan ilang keti managalog. Ino kayang parsalanan kining malilyari? Ring anak alang balu o ring karelang pengari. Dapat tane pong lingunan kabang alipa puta uli. Paning amanutang siswan etok ng pamanyuli. Ausan ko kapanandaman, diatang masipag lalakad. King babo ning entablado gumali tamot talakad, saup-saup, tay-tay, de pabustan mapapatad. Ingamanong Kapampangan, king pakamalan tang labwad. Agkatan kula naman matena kang talagambol.
Kingamano ding aliwali ta sa papay Saul, mangari mo sang ortelano eta sa asawang gagambul. Banda ka lang makinabang oras na ning pamamukol. Kanakulang kukulay tanding hanggang talasulat. Eko po sana patugot abe-abe tanggunya tikdoy nga manong mamitamit ng mikasat. Magsilbi tang pundasyon, bane malahus mi batbat. Mi pakde lang ang sana ding sablang mengalingwan. Detang hanggang darakurak keng legwan mo at detagan balo ko balen sintat paninapan. Misasang metong langanding memalending kapampangan. Pupusan king powesya ko balang metong agkat kulo. Luguran tayong nga mano na ning labwad tamong sintang ngenit kapilan man ititandanan yesano. Abe nung kapampangan ko, dapat mga pampangan ko. Dakal pong salamat. Thank you so much, Alberto Nesponga. Next up, we will have our rap artist. They are, of course, member of AC Underground, ang owner ng Amanuwear, Barong Amanu. Let us welcome Ryan Manala Oy, and kaya. Anderson Canlas. Maya pag at manapong po kaya katamungan. Iya ko po pala Ryan Manalang, aka Respect. Bigyan po paring Anderson Canlas, aka Ads ng AC Underground. Hanapin, sabi ng server Benny Ginto, nung kapampangan tamo, kailangan mga pampangan tamo. Okay. Yung kantang po ngayon ni title na Buka Akong Tibuan. Composer Ryan Manalang and Anderson Canlas. Sana po aburi eh. Yeah, game! DJ! Yeah! Keti Pampanga, ingkapong tibuan, ingkapong sandalan, kapong heragulan, taratos keka na era kalakpan, inga na akong kaluguran. Tibuan kong balin, hindi ipakilala ko. Kaya katamo may malit, karesyudad at kayang baliw. Panusin lang tayo at lingapante. Bawat metong kaya kato, kaya ipapante-pante. Yan nilagi tanggalo, iyan nataking ginu. Impuso nin balin ng po, panimbya mo ang po. Panimbya ko at kaya kaibya ko. Regalo ang kiliwara ka, iti minuta ko. Hindi chinelas ko, nakaluguran ko. Gano ka rin may padpad, iti taratos ko. Kaluguran da ka, kakong kebangan na ka. Nitaga ko kembato. Era kalakwan, hanggang nanong malyari, pusa nanda ka. Hanggang nanong malyari, sambilanda ka. Hanggang nanong malyari, igulisakta ka. Igulisakta ka, dalise, lugod ko kaya ka. Keti Pampanga, ingkapong tibuan, ingkapong sandalan, kapong keragulan, karatos keka na era kalakwan, ikainga na akong Second word. kaluguran. Taralawin takmuhan in the best kaya di Pampanga. May kini banda porak basta Florida Blanca. Bayang matas na balakat, siyempre mabalakat. No ka rin ka man, akin may bundok ka riot. Morakal kiti magalang Mexico, Santa Ana. Magpesan Danub, makabebe. Kanda pa sa simul, masadule. May kalingwaning minali sa Luis at Totomas. Sasma na po nga palit, karamasyal ka ta. Banda Santa Rita, malapit pa kulorang po kanti. Tagwagwa, malapit na lubaw. Masyal tanang unamon, kamustan ko lang naman. Reka kong kaluguran, lalo na kikakilis. Iburi kong mapawan, sino po to sino yung buri kong apangan. Tatangi sisilimat ka kong pagmaragul. Keti San Fernando, iliglig at Kemparon. Keti Pampanga, ingkapong tibuan, ingkapong sandalan, kapong keragulan, karatos keka na era kalakwan, ika na akong kaluguran. Jamdo ka rin kaman, Lo ka rin kumaan, lipad-pad at maglakpe. Ika pamurit, ing ulyan kong balen. No ka rin kumaan, lipad-pad at maglakpe. Ika pamurit, ing ulyan kong balen. Keti Pampanga, ingkapong tibuan, ingkapong sandalan,
bangga, ingka kong tipan, ingka kong sandalan, kakong keragulan, taratos ke ka na era ka lakwan, ika na ako kaluguran. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you. Thank you so much, Ryan Manalang and Anderson Canlas. Next up, we will have a singer and choir conductor, composer, organist, and arranger, alumnus of the Philippine Madrigal Singers. Let us welcome Cheryl Bantuan. Tatakot ka, utang kay tunan mo ko, lumuwal ka, talanga ka. Akit meing bulan, amasara, karimigit ka ta, enaghat makut, enaku naman migaganak. Uling palu, talambengi, mikikit ka na, kinanang amasala. Marayo ka man, kabuganing salong sa insing panandaman ko, paluko ay pinjan ko. Akit meing bulan, amasala, karimigit ka ta, enaghat makut, enaku naman migaganakan. Uling palungo, malambengi, mikikit ka na, kinanang bulan, amasala. Akit meing bulan, amasalan, karimigit ka ta, enaghat makut, enaku naman migaganakan. Uling palungo, malambengi, mikikit ka ta, kinanang bulan, amasalan. Uling balong palang bengi, mikikit ka ta, kinanang bulan, amasalan. Parati mo sa dandanan, muran man at suya, ing buhalan. Thank you so much, Cheryl Bantuan. And let us welcome a singer and songwriter para king karelang pa mag-duet, James Dimal. Nanong ka
ko sinalbag kang kule hinga baka maranong asno sana makasese Nuno ka rin mga paras ikwa mga lampas-lampas at suka palakeni kinlele ka kung madimiyas tuto kaya ini balako metong kang magdinak tuki mo kutayran miyabe katang King Aldong Maya Ikain ka na kung dalan Ikain ka na kung sikanan King pangalili Ikain pamanuli Ikain sala Di ka na kung bigay Nuno ka rin mga paras ikwa mga lampas-lampas at suga palakeni kinlele ka kung madimiyas tutu kaya ini balako metong kang panina tuki mo kutayran miyabe kata King Aldong Maya Ikain ka na kung dalan Ikain ka na kung sikanan King pangalili Ikain pamanuli Ikain sala Di ka na kung biyay sana ang ganan iting ka kung panamdaman akakit ke ing panuake ka haslag ka kinulang ipasnoya ing ka kung mawang pilubluban ikay ka na kung Ikain ka na kung sikanan oh, King pangalili Ikain pamanuli Ikain sala Di ka na kung Ikain ka na kung sikanan Ikain ka na kung sikanan Pangalili Ikain pamanuli Ikain sala Di ka na kung Ikain sala Ikain sikanan King pamanuli Ikain Palakpakan tala po, DJ Ril Bantuan and James Dimal. Ing susunod tamo pong performer,
these personalities or these characteristics is just one of her accomplishments. She is a Gloria Macapagal Arroyo awardee for performing arts, also owner and lead vocals of Hums and Strings, and Kapampangan Pop Song Festival Best Interpreter awardee of the song Kanyaman Lulugod. Let us all welcome Jelaine Rodriguez. O mata sa banwa, paintungulan da ka. Mitungi kong batuin, pakwintas ko ke ka. Bangalan keng bulan, gawan king korona. Iputong keke ka, iputong keke ka, lalambing violeta. Gawara kang duyan, hindi kang maputi. Gawara kang tali, asul punanari. Ipapantara ka, kanating bayani. Dr. Jose Rizal Andres Bonifacio, lahitin ko manggi. O mata sa banwa, paintungulan da ka. Mitungi kong batuin, pakwintas ko ke ka. Pangalan keng bulan, gapan king korona. Iputong keke ka, iputong keke ka, lalamting violeta. Gawara kang duyan, hindi kang maputi. Gawara kang tali, asul punanari. Ipabantara ka, kanating bayani. Dr. Jose Rizal Andres Bonifacio, lahitin ko mangki. Dakalpong salamat. So that was O Matas Abanwa po. I did a project recently with CCP for the Himig Himbing album. And netong niya po yung kapampangan song na O Matas Abanwa ni Miyabe po. Keng Himig Himbing. So, keng kana ko pong tutuking kanta. Burita kayo pong di na nakantang love song. It is called Kanyaman Lulugod, composed by Sir Leo Calma Jr. So sana po aborian niya. Hinlugod, yang magpatiman, king pusong malungkot, king pusang panamdaman, nung sasabihan
magawa. Bala mo magkanta kang alang sumis, alang nota. Kanya man lulukod, kanya man sisinta. May ditin na niyang kapaltukan ng biyeng mit mong dusa, yung panamtaman tamuwa. Yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita. Kanya man lulukod, kanya man sisinta. May diting na niyang kabaldugan ng biyeng mit mong dusa, yung panamtaman tamuwa. Yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita. Makanano keng sabihan, makanano keng ipinta. Kulang na ring siwala, panasabi ke ka. Nayaing magpaturot, king iyatutang adwa. Dinahyenan ning mayupaya, apakamalanta. Kanya man lulukod, kanya man sisinta. May ditin na niyang kabaldugan ng biyeng mit mong dusa, yung panamdaman tamuwa. Yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita. Na nuyaman muring sabihan, na nuyaman kabaldugan. Hing puso amit mong lugod mo, yaing makapanamdam. Kaniya man lulugod, kaniya man sisinta. May ditin na niyang kapaldugan ng biyeng mit mong dusa, yung panamdaman tamuwa. Yan lang kapara, lukot ay patking puso, haliking salita. Thank you so much, Jeline Rodriguez. Next up, our performer, a singer and songwriter, and also a theater actor and chorister. Let us welcome once again, James Dimal. Bago ko po mag-start, I'd like to acknowledge Sir Nilo Nuco for allowing me to make a cover of this song. Ito po. Nung dakal kayo po, kaya ipakilike po yung kanyang YouTube page. Thank you very much. Enjoy the song po. Nung balaya po sabayan niyo po. Thank you. Melalang ko ban luguran da ka, king balang pangisnawa, pantunan da ka, king puso ko karin ka makasud, alalang bilugalan man ing takot.
Begawa ko ban magdulap ke ka king balang pangbuli laman ke ka karin king masala nakapuntalan gusto nakapuing ikay nga tatangalan magbayu pagal kalingwan makisabi ko sana ing mayapan mo magparalumpuya ing puso ko paboret mong luguran ka itamu bukod sapat na yan itamu bukod sapat na yan magbibye ko ban magdulap ke ka balang pangisnawa pantunan da ka man kailangan ke kang kapakibatan luguran da ka king kakung paralan magbayu bagal kalingwan makisabi ko sana himayapan mo magparalumpuya ing puso ko paboret mong luguran da ka itamu bukod sapat na yan itamu bukod sapat na yan makisabi ko sana mayapan mo magparalumpuya ing puso ko paboret mong luguran da ka itamu bukod sapat na yan itamu bukod sapat na yan paboren mo ko sana luguran da ka Thank you po. Thank you very much. Dakala salamat, James Primal. Ngayon naman ang susunod tamong performer. Yan po ang peka mo ng champion ning pulos ning Sinakuan Festival. Taladalit Kapampangan, Manibad, Kenny at Angeles City. Let us welcome Rene Diwata Salon. ing tsup ning kaniglan ngeni
at syunaya, patunaing Pasko, iti daratang iya, at mumunang dili, ining pagpiestanta, Sinukwan Festival, ketiking Pampanga. Bayo ko magdalit, geniarapan yu, o mal kong balen, ing malakpak kayo, king bayang miyangat, ing kultura tamo. Viva Kapampangan, ing maltang amano. Balen Kapampangan, genimigising ka, uling tutong-tutu, ingkukulait ya, ining induta mo, ingindong Pampanga, pange malumpawi, ininang kultura, kareng kayanakan, agkatandakongan, inggombulta sana, kingamanong siswan, at ekakalingwan, itingke kang leguan, ning maltang amano, ke katanggam bulan. Pasalamat ko po, maldang makiramdam, keti puking balen, keti Kapampangan, ing ede kalingwan, kultura tabilang, inyami tatagya, Sinukwan Festival, ing mayap ayoras, muna ibabieko, ining talasuyo, kakanta harapyo, aka diwata, yapong ing mga mano, ing mumunang champion, ning pulo sa tamo, kareng mialwang balen, ketiking Pampanga, sablang manungkulan, ingag katanda ka, pakamalan taya, ing maltang kultura, bane makalingwan, ing menantat mana. Ngeni masayat ne, ininang amano, pag-aralan dane, king eskwela tamu, uling ing lugod ta, king kultura tamu, misundot misundo, yasat bihong-biho, ke kayong manalbe, salamat kong dakal, mi kaswelo ko sa, keng sunatang gyambang, at bang mi kaswelo, ke kayo ke kongan, ing malasuyuyo, magdalit iyang miuman, pasalamat ko po, king pamuntok tamo, Madam Sonia Soto, yapoy nga manuan ko, salamat kong dakal, kening sakripisyo, at lalong-lalo na, kang serbe ni ginto, ke kayo ke kongan, kening menatagan, lubos yang bakamal, inga manong siswan, ining taladalit, ngening kaorasan, maglaboying saya, ning tula ko bilang, balen lawen muya, balening Pampanga, tutong nga kakitda, itining leguan pa, ing kultura mupin, ing mita hatasya, at eking amano, nuneking dapat ta, at ngeni pong oras, mamuniat monat na, ininang king kanyo, ing kakahanta, ngening oras ay ti, mi kakatatagan pa, ngening kayorasan,
ing mitipon la, karenggang tinagun, salamat kung dakal, mamuntukan pingpu, ke kayo ke kongan, lalo't lalo na po, dening kayanakan, agkatanda kayo, gambuhol tamungan. Metong pong tagimpan, ing bilang pulosador na ning kapampangan, ing agkatan mila, ding ke katamong kayanakan, ing gambulantayat pakamalan, ing ke katamong kulturang kapampangan, antimo ing katatagan na iti, ing Sinukwan Festival. Uling nga napin ing amano, ing biyena ning tao, may ngari ang bula, sumupya mo yung angin, mipay diat mawala. Potang miras na, itang oras mong mitakda, ka makatutol, ang giyang kabisa. Imburing sabihan, kabang atin tangsikanan lalong-lalo na, mamye ke pumpuge, lalong-lalo na karing ke katamong maestra, karing talaturo, karing ke katamong manungkulan, karing balang balen, karing balang syudad, ing pakamalan taya, ing maltangamano, antimo ing Sinukwan Festival, abalang banwa, magaganap ng bulan na ng Desyembre, at dakalpundakala salamat karing mamuntukan. At bilang panaulipong pulosa, para kaya kayong ampo, ining kaya kayong malating talasuyo, ing diwata ng kulturang kapampangan, misan pa mamulo saya po. Sinukwan Festival, yeni istoryaya, nung mangyari, nung may kilala, banwa inyang muna, inyang mamakbungya, itanaping bolkan, balen mig malunia, uling mig malunia, ining balenta mo, tutong may walangan, ing tulat komersyo, inyate tagdaya, ing Sinukwan pinpo, at ngeni bulalag, mabilog ayato, kaya nakanlapa, ampo pang maestra, niyayalwang balen, keti makyabela, niyayalwang pemyalong, itipe pakita, ating ligligan terak, ligligang pulosa, at lalong-lalo na, kita naping legwan, ikita mong tutu, mutianing Sinukwan, keti balenta mo, iti ikitangan, ing megambulyapin, iti nang kungan, iti nang amado, ngeni payabot ko, ke kayo ke kongan, ding manungkulan po, pakamalan taya, ing maltang amado, gambulan iyang yuman, king ke kayut gako, uling ing tutuna, makakalingwan iya, minsan ing amano, lingke kang kultura, dapat ngening oras, ing pagmasusyan niya, Sinukwan Festival, keti me kilala, ngeni akakityo, maldang makiramdam, keti etsyuta mo, okasyon po bilang, keti king exemplar, keni king muyan, keti kening pilugalan, uling ing tutuna, king Clark City Front Mall, iti ikita mo, at kagop na't layon, ing maltang kultura, king bayang magambol, ing talasuyuyo, keti magmalon, balen lawat ko, pakamalan tepa, ing maltang amano, at gambulan niya pa, deta ng puweta, karetang minuna, at takala naman, detang mamulosa, karing mamuntukan, nining katatagan. Salamat pong dakal, king kekong kagiwan, dinyan yu keng oras, king amanong siswan, epen makalingwan, maldang makiramdam, ke kayo, lalo karing media,
Salamat pong dakal, iti payabot na, ngening oras ay ti, ing pagmasusyan niya, ing maltangamano, ketiking Pampanga, ing aring sinukuan, tatangalanaya, dening kayanganak, ngening magsayala, mabilog Pampanga, iti bulalagya, ing kayang kultura, tutong meyakit ya, ke kayo ke kongan, mamun na ko bilang, pagpasensya niyo po, hindi takong belwan, nung ating kukulang, ke kong manyuglungan, nung ating sinobra, ke kayong kalusan, darepat dan kune, ininang amano, yan, dakal pong dakala, salamat, pasibayo po, Maya Payoras po, ingke kayong malating talasuyo, ing diwata na ningamanong si Swan. Dakal salamat Rene Diwata Salon. Grabe. Kabalen, mag-enjoy ko po ba? Alright, well of course, but wait, there's more. We will still have a lot of Kapampangan performers for tonight. But of course, OKM 2023 or Original Kapampangan Music 2023 would like to thank the following. Miss Sonia Soto, the chairperson of Sinukuan Festival 2023. Also the focal person of OKM Concert 2023, Mr. Benny Ginto, Clark City Front Mall, Sinukuan Foundation, CLTV 36, Eventologist Events Management Service. And now, for our next performer, a former Barangay Kagawad of Barangay Poblacion, Santo Tomas, Pampanga from 2018 to November 15, 2023. Also, a multi-medalist and division winner of the World 2019 of the World Championships of Performing Arts. Also, an outstanding Sebastian's 2019 and Assistant Director of The Voice of Pampanga and a choir member of St. Thomas of Apostol Parish Choir and Coro de San Francisco. Let us welcome Raymond Kevin Vivar! Yung title na po ng kanta ngayon ni Daldawa po. Amanot sunis na pong Sir Landy Kiwa. Sabihan ka, ipagtapat ko na amaning tun pamasinta king matuang akasya'y kang paninap ko kanita dinukit ko ring lagyuta hanggang endi at di lupang aga ka nakakupa iniyang anak nagdaldakang sampaka katuwang ko titiman ka panamdaman ko na kaya nakanta mo mi pama
malagyuta hanggang eni di lupa. Taldawalam matuang akasya potang matuatana ganakan talare di labas Dakala salamat, Raymond Kevin Vivar. And now, our next performer is a member of OK Musical Belen, also a performer, a president of our Daily Bread Choir of Metropolitan Cathedral, and a member of San Fernando Vocal Ensemble. Let us welcome Soleil Asuncion. Panyabian mong mitaw kata Bababa kabira-bira Ikaw aring kakumpal sinta Bababa Alia, alia Bitaw kata Bababa kabira-bira Bababa alia alia Kuneba mo sana Musila kong puso keka Oneng uli ning pangalan mo Maglolo ka pang apulong banwa Bababa kabira-bira Bababa mitaw kata Bababa kabira-bira Bababa alia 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 kabira-bira
on stage Raymond, Kevin, Vivar to have their duet song. Ilabuin ka kung pantunan, ding kantang tune magparamdam, ding ka kung pangakapampangan. Atin ko pong sinsing, metong yang timpukan, kaligwan ang sabayan o kantang kapampangan. Malago ka kung pasintan, suluning biyeko sintang hirang. Nyaman ang damdaman o amanong siswan. May keniging siping ko o kakong liguran. Kaligwan ang sabayan o kantang kapampangan. Ating suni sa emo kalingwan, ding kantang misulat di pagkamalan, tamong amanong siswan. O chikong rusing tulanda ka, tungi ko ring badwi, magwintas ko ka. Kaligwan ng sabayan o kantang kapampangan, eko pagkelingwan, inyang malati ko, malati ka naman, ikang kekyalong ko. Nyaman ang sambaman o amanong siswan, aro katimiyas na itang dalaga, lawen ke pasa kung nino yan. Kaligwan ang sabayan o kantang kapampangan naman. Ating sunis sa emo kalingwan, ting kantang misulat ki pagkamalan, tamong amanong siswan. Kaligwan ang sabayan o kantang kapampangan, yaman ang damdaman o kaligwan ng sabayan o kantang kapampangan. Thank you so much, Raymond, Kevin, Vivar, and Soleil Ascension. Up next, a music organization at Holy Angel University that aims to promote and support aspiring angelites who share the same love and passion for music. The community is comprised of solo artists, audio and video producers, musicians, bands, and choralists, home to some of the kabilang talents of rising OPM bands like Haley After Dark, record label signed by OC Records, and Mount Lewis, label by Offshore Music. Also to some solo creatives who have worked with ABS-CBN like Joshua Dizon, named after Apple the App, an alumni of HOW. He is a Filipino-American rapper, singer, and record producer of Black Eyed Peas and donated their old band instruments last 2012. Let us welcome Holy Angel University Apple the App Music Studio Organization.
sangkan keng sininom, keng metong agaban, nawalaya iti, ego kamalayan. Sukal ning lupo, susundol king banwa, pikoros kong gamat, mabuning lamesa, ninuman manaki, king singsing kong mana, kalulong puso ko, manginuyak eka. Ating gubong sisi, betong yang timpukan, aman na keiti, kingindong ibatan, sangkan keng sininong, king betong akaban. Nawalaya iti, eko kamalayan. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Hey ya, ay tinjan dakan, kami gaganakan, hiyatutang tatala karana lang bisang pa'y sambut king kabiyas na. Alang mali, alang gusto, mo balunin nung sasabing totoo. Anya, lugod mo, ingbe mo, king kalupa mong tao. Minsan tamo kumabiye, lugod mo, ingbe, lugod mo, kare kalupa mong mabe. Lugudin sangkan, king ega na ganang makapalibot ke katamo. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya, yeah. Era uso ing makipatenong besibas dakang batu abutan meng tinape anti manu ukal yasaing tutong dayaning kekang amanu. Lugod mo ingye, lugod mo kare kalupa mong mabe. Lugudin sangkan, king ega na ganang makapalibot ke katamo. Hey ya, oh hey ya, oh hey ya,
luguding sangkan, king egaraga ng makapalibot kay katamu. Hey, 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 lugod mo ingge, lugod mo kare kalupa mo mage. Luguding sangkan, king egaraga ng makapalibot kay katamu. Hey, yan na rin sulong kurap-kurap, magdala lang sa latula, niyaya liwang kulay ninye, malungkot masaya makatula. Taragang manalbe ka rin parol, kalagumo mo parol ko, tunay kang pagkamalan, limbalang pusong Fernandino, yaning parol, ligligang parol, pangmatwa o panganak. Yaning parol, ligligang parol, dapat kang magmaragot. Mariana rin sulong kurap-kurap, magdala lang sa latula, niyaya liwang kulay ningge, malungkot masaya makatula. Tara na't manalbe ka rin parol, kalagumo parol ko, tunay kang pagkamalan, timbalang pusong Fernandino, yaning parol, ligligang parol, pangpatwa o panganak. Yaning parol, ligligang parol, dapat kang pagmaragot. Yaning parol, ligligang parol, pangpatwa o panganak. Yaning parol, ligligang parol, dapat kang pagmaragot. Maligayang Paskuhan Kapaskuhan at masaplalang bayong Banwa kay Kamungan. Mas nagdingaldo, harapan din kay Kangge, tumiman ka't magkanta, pasalamat din niya. Pampanga, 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 Pampanga. Lamit mo king labu,
giliwang fiesta, kulturang pakamay. Kinigang paro, apong iru, tuman binulu, Sisig, sandok, kuraldan, Sinukwan Festival. Mekeni Tukika, Malaus ka Pampanga. Mekeni Tukika, Mamasyal ka Pampanga. Abe, abe, tuki, tuki, libut, libut, turut, turut. Etuke, abe, Mamasyal ka Pampanga. Mekeni, Marakal ka asali. Dino kita ang Webes, Pasilia sa Torones. Yamas ang Triban, Marakal pong Marakal. Balas Cacerola, Ema at Gitara. Ewan chicharun, Tamalis pulburun, Paro paso kawali, Dakal ka asali. Indala na ning bukas, King Baleta bumiras. Masaplalat, masilangge, Manang pamiyabe. Itangan tumingan, abe, Kapampangan. Mekeni Tukika, Malawas sa Pampanga. Mekeni Tukika, Mamasyal na Pampanga. Abe, abe, tuki, tuki, libut, libut, turut, turut. Etuke, abe, Mamasyal na Pampanga. Heaven kakaliwan, malawang mga suswan. Heaven kakaliwan, ingke kakende Pampanga. Abe, abe, tuki, tuki, libut, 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 lurut. Etuke, abe, Mamasyal na Pampanga. Pampanga! Thank you so much, Holy Angel University Apple the App Music Studio Organization. Once again, dakal pong salamat king kakatamong Kapampangan performers or artists. And of course, to serenade us one more time and to entertain us still, let us all welcome back on stage our Kapampangan artists for Original Kapampangan Music the Concert. Let us have Miss Jolene Rodriguez together with John Eric V. Irinco, Tres Josas, Bong Manalo and Misty, Bertong Esponga, Ryan Manalang, Anderson Canlas, Jeril Bantuan, James Dimal, Jerlene Rodriguez, James Dimal, Rene Diwata Salor, Raymond Kevin Vivar, Soleil Asuncion, and Holy Angel University Apple the App Music Studio Organization. Kasing saya, ing Pasko Pampanga. Alang kasing yaman makasad yung pamangan. Ing tulan, ing balang pamilya, keni mo aranasan. Ing mami kakalugod, masabagam betong. Iti akit mungan karinganggang Kapampangan. Kung kaluguran ang marayuking balayan sa nangening kapaskuan, kedi yun na pagmasosyan ing Paskong panenayan. Alang kasing saya ing Pasko Pampanga, alang kasing yaman makasad yung pamangan ing tulan ing
itiakit yungan karing hanggang kapampangan. Haniya ka kung kaluguran, do ka rin kaman, eyu sa kakalingwan, ning sayang e kukupas, hingpas kong kapampangan. Alang kasing saya, ing Pasko Pampanga, alang kasing yaman makasad yung pamanghan, ing tulaning balang pamilya, ketiyo aranasan, ing mami kakalugod, pamisasan metong, itiakit yung at karing hanggang kapampangan. Pasko, Pasko, Pampanga, ing saya at syukeni, haniya muli na kayo, kenina, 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 namasko. Alam kasing yang makasad yung pamangan, ing tulaning balang pamilya, kedi nyo aranasan, ing mami kakalugod, pamisasan metong, itiakit yung at karing hanggang kapampangan. Meto ka man na be, pasibayo magbalik ka, king Pasko Pampanga. Pampanga. Thank you so much, original Kapampangan music performers! Syempre, takay po salamat kaya kayungan and for every one of you who watched and witnessed the wonderful performances of our Kapampangan artists. Salamat po king pamanalbe. Ngeni, this is OKM, our original Kapampangan music, the 26th Sinacuan Festival celebration 2023. And of course, we would like to thank the following: Miss Sonia Soto, the chairperson of Sinacuan Festival 2023; Mr. Benny Quinto, the vocal person of OKM Concert 2023; Clark City Front Mall, Sinacuan Foundation, CLTV 36, and Eventologist Events Management Service. Please stay tuned for Lakan and Lakampini ning Sinacuan 2023. Thank you so much.